kepalanya. Enggak. Kayak dulu. Burung apa nih? Burung hantu. Burung itu nih. Oh. Ini kepalanya. Digantian baru lu nih hantu. Bye bang. Nah, sayang ya. Cantik macamnya macam. Bangun leher becok. Lu sahabat warna be. Bangun leher becok. Keren dia. Goyang-goyang ya. Itu penyegalan. Udah kepengen hari ini. Goyang-goyang dia. Goyang inul dia. Iya, kayak ayam ini ya. Ini tahu pergi pantai untuk saya. Mau dia banyak Ini lepas terbang pula dia. Merasa terganggu. Iya, ya, taruh. Oh, ini mana? Di mana dia minta? Dia kembali. Oh ya, ano deh. Nah ya. Oh, besar. Ada lehernya. Mbak, lihat ini. Kalau udah tua. Oh, berarti masih kecil ini ya. Nanti bulunya kayak di bawah atas semua. Hitam semua. Ini pernah terbang-terbang ya? Anak lagi kena ukir. Boleh ikat dia buka. Boleh Udah liko. Kok bisa? Itu kan bilang kayak ini. Kayak apa yang kamera yang ini pegangan ya. Manja.